بسم الله الرحمن الرحيم. Orang yang akan jadi pemimpin, orang yang harus mempunyai stabilitas batin, bukan orang yang emosional, bukan orang yang suka marah, bukan orang yang menggebrak meja, bânnè. Kadhi Rasulullah, mon andi' hilem tenang, teduh, mesem, itu yang diisikan ke dada Rasulullah. Karena Rasulullah nanti selepas dari Isra Mi'raj, ka'dinto akan membina umat hijrah ke Madinah. Maka fokus pembinaan tentang akidah dan akhlak. Tapi dhâggi' saamponna hijrah ke Madinah, membina ekonomi, sosial, bahkan siasah politik. Islam nèka penyerahan total. Dhâddhi orèng mon pon Islam ta' osa atanya, "Kenapa saya harus begini? Kenapa sujud? Kenapa dhân kaulâ sareng alènglèng è Ka'bah?" Mencari hikmah boleh, tapi mempertanyakan jangan, karena kita Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي لعبده يغفر ويرحم. والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد الذي سمته الغفران، وعلى آله وأصحابه الكرام. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم من يعتاد المسجد فاشهدوا بالإيمان، أو كما قال. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pengurus takmir Al-Khairat. Juga sadhâjâ jamaah Masjid Al-Khairat. Ta' leppa sadhâjâ ca-kanca dhâri komunitas Sajadah Fajar sè jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, pagi hari ini takdir Allah menghantarkan kita hadir di salah satu Baitullah ini untuk melaksanakan kewajiban kita sebagai hamba Allah, ngalastarèyaghi sholat subuh berjamaah. Moghâ-moghâ mè-samèya kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè ampon èlastarèyaghi, moghâ-moghâ paraddhuwâ katarèma'a mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Songkem, sholawat, tor salam ta' loppa kaator dâ' Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ampon abimbing bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. È sa'at samangkèn, bhâdhân kaulâ ngodâ'è kasanggubhân sataon sè tapongkor, amarghâ bâdâ udzur syar'i è bâkto ka'dinto bhâdhân kaulâ ampon sanggup. Ternyata alè' dhân kaulâ adhingghâl omor è Jember. Terpaksa kodhu mangkat dâ' Jember. Nyo'ona pangabru, nyo'ona sapora, èngghi. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, para jamaah Masjid Al-Khairat. Arè samangkèn manabi ta' khèlap 1 Sya'ban. Tello arè tapongkor bâdâ peristiwa bersejarah. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ta' parjhughâ manabi loppa ka peristiwa bersejarah ka'dinto. Amarghâ peristiwa bersejarah ka'dinto, Isra Mi'raj, ghâdhuwân pan-saponapan sisi pembelajaran. Bhâdhân kaulâ mon duda sala sèttong bisaos. Ternyata di dalamnya ka'dinto salaènna jhughân Rasulullah abhâkta lè-ollè kawâjibhân solat, jhughân bâdâ iktibar. Kita tahu bahwa sebelum keberangkatan Rasulullah, banyak peristiwa-peristiwa yang dialami oleh Rasulullah. Peristiwa sè korang nyennengngaghi. Kadhiyâ ka'dinto ampon dhâddhi sunnatullah, ngghi. Dakwah, keinginan baik itu selalu mengalami rintangan-rintangan, gangguan-gangguan, kendala, sabotase, bân cem-macemma gangguan-gangguan sè laèn. Dan itu yang terjadi sebelum Rasulullah èpa-Isra, èpa-Mi'raj. Manabi kèyaè samangkèn saè ka'dinto adakwah, menyampaikan risalah Rasulullah, biasana palèman abhâkta berkat. Manabi Rasulullah, sala sèttong conto nalèkana dâ' Thaif ngalastarèyaghi dakwah, palèmanna bhitthas kakabbhi, ègharujuk sareng pemuda-pemuda Thaif. Apakah Rasulullah membalas? Walaupun pantas, aduh, wajar jhâ' sakènga Rasulullah membalas. Ternyata tidak. Malah èdu'aaghi. "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan petunjuk kepada kaumku, sesungguhnya mereka orang-orang yang tidak mengerti. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Insyaallah, sisi ka'dinto dhâggi' bhâdhi èatorraghi. Orèng Quraisy ta' bu-ambu la nyala. Aganggu pimpinanna Abu Jahal. Dhâri gangguan sè palèng kasar sampè' Rasulullah bhâdhi èsèdhâi, ngantos gangguan-gangguan sè alos, bahkan seperti tampaknya bukan gangguan. Karena gangguan demi gangguan tidak mempan, maka nyarè cara, sepertinya cara ka'dinto menguntungkan kepada Rasulullah. Dirayu. Ngabidhi dhimèn jhât lakar ampon bâdâ sejarah ka'dinto. Lewat apa? Tahta, harta, wanita. Lèbât pamanèpon yang selalu melindungi Rasulullah, maka pimpinan Quraisy ka'dinto nyo'on, "Abu Thalib, kabâlâ ra kaponakanna. Terro apa jârèya? Mara, apa terro tahta, terro harta, terro wanita, kabâlâ. Apa sè èkasokanè moso ponakanna bâ'na bhâkal èsambhâdhâni, bhâkal èrespon. Pola terro tahta, terro dhâddhi presidenna orèng Quraisy, mara ngoca'. Èpadhâddhi pimpinan tertinggi Quraisy. Namong Kanjeng Nabi ka'dinto nolak. Terro harta, ngoca'. Bârâmpa M. Ya, samangkèn kan nabu, ya mangkèn tèngghi. Bârâmpa M, ngoca'. Nabi nolak. Otabâ terro wanita bâbinè', ngoca'. Bâbinè' sè enga' apa? Pokok bâdâ oca' ènyarèyaghiyâ. Apa jawab Rasulullah? Sanajjân arè èpatoron, èsabâ', ètanang kangan, bulân ètanang kajâr, kaulâ soro ambu bhunten, sampè' Islam ka'dinto jaya. Subhanallah. Ta' mempan gangguan ka'dinto. Nah, model-model kadhi ka'dinto terjadi samangkèn. Bâdâ kèyaè èpatabâri 72 M, nolak. Napa polè pèra' 100? 72 M. Dhâddhi gangguan-gangguan kadhi ka'dinto mangkèn ka'dinto bânnya'. Mungkin na' potona Abu Jahal mungkin sè aganggu ka'dinto èngghi. Napa polè pèra' 150. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Gangguan demi gangguan, godhâ'ân demi godhâ'ân, gagal sadhâjâ. Akhirnya orèng kafir Quraisy ka'dinto nyarè cara, sepertinya cara ka'dinto bukan dalam bentuk gangguan, tapi dalam bentuk kompromi. Pola dâ' iyâ bhâi Muhammad, satèya engko' nyembhâ'â Pangèranna bâ'na, lagghu' bâ'na nyembhâ tang Pangèran. Ketika sudah sampai kepada titik ini, Allah turun tangan. Dhâbuna Allah èbhâkta sareng Malaèkat Jibril, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud." Kabâlâ Muhammad, he orèng-orèng kafir. Engko' ta' nyembhâ Pangèranna bâ'na. Bân bâ'na bânnè panyembhâ Sang Pangèran. Èbingkèng, ètotop kalabân lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Sepertinya ayat ka'dinto, sorat ka'dinto ayat toleransi yang membuat orang tenang. Tapè ka'dinto masalah akidah. Ka'dinto masalah ubudiyah. Mon pon akidah, mon pon masalah ibadah, orèng Islam kodhu tegas. Lha samangkèn dengan dalih toleransi, asholawatan neng gereja torè. Atahlil è kelenteng. Toleransi model napa ka'dinto? Mon kaangghuy abersihan gorong-gorong, areng-sareng ngèrèng. Kaangghuy mateppa' lingkungan, lingkungan hidup areng-sareng ngèrèng. Tapè mon pon soal akidah, wang-siwang, ca'èpon orèng Taratè, bâng-sèbâng. Lakum dinukum waliyadin. Gagal lagi. Kafir Quraisy gagal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat didera penderitaan karena gangguan orèng kafir Quraisy, ètambâi polè amul huzni. Tahun kesedihan. Sekian lama Rasulullah di-backup, dibela, dilindungi oleh pamannya. Kemudian takdir Allah, pamannya meninggal dunia. Belum lagi Rasulullah ka'dinto selesai dari kesedihan karena ditinggal pamannya, istri tercinta Siti Khadijah wafat juga. Bayangkan seorang istri yang ketika meninggalnya ghi' pagghun èbut-sebbut sareng Rasulullah, sehingga Sayyidatina Aisyah ka'dinto èngghi maklum bâbinè' tamburuwân. Karena Rasulullah sering menyebut Sayyidatina Khadijah, enten enga' napa Sayyidatina Khadijah ma' laju èbut-sebbut sareng, padahal ampon atinggal omor. Orèng èng bâjâ rajâ, manabi ghâdhuwân rajhi atinggal omor, Rajina ghi' èbut-sebbut, èkawirid, èngghi. Èkawirid, napa nyarè polè? Saporana, akeje. Jadi sosok seperti apa Siti Khadijah sampai ketika meninggalnya ghi' èbut-sebbut namanya dan ka'dinto di hadapan istri yang lain. Kesimpulan kita, Siti Khadijah ka'dinto sosok wanita yang luar biasa. Dengan kekayaannya, èghuna'aghi kaangghuy abhillani dakwah Rasulullah. Èlorsot ghellâng ka'dinto, ka kalong ka'dinto. Insyaallah samè sareng orèng Belto. Mirip-mirip. Ka'dinto yang dihadapi oleh Rasulullah. Allah tidak akan membiarkan hamba yang terkasih larut dalam penderitaan. Karenanya kemudian Allah aparèng tasliyah. Nah, ini sisi yang lain dari makna Isra dan Mi'raj. Allah aparèng hiburan. Bânnè hiburan èajhâk ka lombâng, bânnè. Èajhâk ka pantai, napa? Pantai Sembilan. Kaulâ ta' onèng, ghi' nga' napa Pantai Sembilan. Otabâ èajhâk padâna pemuka-pemuka Sajadah Fajar ka mall. Bukan diajak ke Royal Plaza, bukan ke Tunjungan Plaza, otabâ Galaxy. Wah, ma' kèyaè tao kèya. Tapi apa bentuk tasliyah yang diberikan oleh Allah ketika hambanya larut dalam kesedihan? Èdhikanè sareng Allah. Mangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan jangankan èdhikanè Allah. Ompama panjhennengngan santrè, èdhikanè kèyaè, bhunga ta' bhunga? Dhân kaulâ andi' pangalaman. Nalèkana mondhuk è Sidogiri, bhâdhân kaulâ èajhâk sareng Allahumma yarham Kiai Nawawi bin Abdul Jalil, pengasuh kesekian dari Pondok Pesantren. Waktu itu ghi' dhâddhi mantona Kiai As'ad, Samsul Arifin Sokaraja. "Ra, ngolok kaulâ Lora. Torè noro' kaulâ." "Ka ka'dimma, Mas?" È bâkto ka'dissa' kan ghi' dhâddhi Lora jhughân. "Ka Sokaraja." Langsung bhunga atè kan. Èajhâk ka Sokaraja. Apa yang ada di benak dhân kaulâ? Dhâggi' bhâkal acabis ka Kè As'ad, tapangghi moso Kè As'ad. Bhungana, masya Allah. Itu pertemuan antara hamba, antara santrè moso kèyaè. Betapa kalau yang memanggil sè bhâkal èpangghi'i Allah, bân ka'dinto atas kasokanna Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Maha Suci Zat yang memperjalankan hambanya. Dhâddhi kasokanna Allah. Mèlana luar biasa kadhâddhiyân ka'dinto. Orèng è sa'at ghâpanèka ta' mampu menangkap perjalanan ka'dinto. Bagaimana mungkin dari Mekah ka Palestina biyasana 2 bulân. Nèka ghi' èterrossaghi lanjut ka langngè' kapèng pètto', lanjut ka Sidratil, toron korang langkong 8 jam. Kok bisa? Èngghi manabi sè ngasokanè Allah, apa yang tidak bisa? Jangankan 8 jam, sejam bisa. Panjhennengngan andi' arloji. Dâri angka 6 sobbhu, marè sobbhu, ka maghrib dhâggi' 6 ka 6, 12 jam. Manabi ajhâlân atas dhâsar kasokanna arloji. Tapè manabi kasokanna sè andi' arloji èwer-cuwer, 5 mennit bisa ajhâlân 10 kalè, 20 kalè. Karna sè andi' arloji sè ngasokanè. Apa yang tidak mungkin kalau yang punya Muhammad Memberangkatkan Muhammad, apalagi perjalanannya perjalanan bukan perjalanan biasa, perjalanan spiritual dan yang akan ditempuh alam malakut. Mèlana fasilitasnya lain. Manabi ketua Sajadah Fajar, ghellâ' kaulâ èjemput nompa' Innova. Dâri Taratè ka ka'dinto 15 menit. Èngghi. Nah, fasilitas yang diberikan oleh Allah kepada Rasulullah bânnè Innova, bânnè Xpander, bânnè Almaz mobilla ka'dinto manto dân kaulâ sè ngimamè ghi' bhuru, bânnè ka'dinto. Napa polè odhong-odhong. Jhung bânnèyan, Buraq. Dhâddhi kendaraannya lain, fasilitasnya lain. Èngghi. Bân Kanjeng Nabi sebelumnya ka'dinto ampon dibedah mènangka bekal kaangghuy menghadapi alam malakut, dibedah. Ternyata pembedahan ka'dinto ada makna bekal kepemimpinan. Èngghi. Nah, ini yang ingin kita sampaikan. Apa yang dimasukkan ke dalam dada Rasulullah? Pertama, hikmah. Hikmah ka'dinto kemampuan mencari cara terbaik sehingga menghasilkan manfaat. Ka'dinto hikmah, akadhi ghellâ'. Jhâ' sakènga Kanjeng Nabi ka'dinto males. Orèng ètampèlèng males nampèlèng, wajar bhunten? Wajar. Tapi bukan itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Bahkan ketika malaikat Jibril ta' tarèma, "Muhammad, manabi kèngèng èdhi ghunong yang kaawi' kaulâ. Orèng sè la nyala ka sampèyan, bi' kaulâ èpaghâghârâ ghunong ma' lè' mercat." Apa katana? "Ampon, malaikat Jibril." Nabi memilih cara terbaik, bahkan didoakan. Apa hasilnya? Ternyata Yaman ka'dinto, èngghi, Taif ka'dinto gudang orang-orang alim. Èngghi. Hadirin sè bhâdhân kaulâ. Kenapa? Karena di dada Rasul ada hikmah. Napa polè? Iman. Iman ka'dinto kepercayaan yang kokoh. Sehingga mon pon iman, ta' kèra ghâ-oghâ, bhunten. Lha samangkèn ka'dinto ètambu angèn dâri bârâ' ka tèmor. Dhâggi' dâri tèmor dâ' bârâ', gitu. Kaulâ narèma WA dâri kanca. Bâdâ orèng binè' seppo. Neggu' pèssè. Pa'-empa' ka'dinto mèra kakabbhi. Ètanya'aghi moso kompoyya, "Bah, ollè bânnya', Bah?" "Dâri orèng bârâmpa, Pak?" "Dâri pa'-empa'." Oke. Sè sèttong mèra, sèttong mèra, sèttong mèra. Boh. Pas dâ' emma, dâ' remma dhâggi' dhing mèlè. Mèlè kakabbhi. Artèna napa? Dâri tèmor ngèrèng, dâri bârâ' ngèrèng, dâri lao' ngèrèng, dâri dâjâ ngèrèng. Nèka nyamana ghâ-oghâ. Èngghi. Mon orèng sekken, no. Sanèka mon orèng sekken, ka'dinto. Napa polè pas bâdâ dhâbu, "Man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu faqad dhahaba sulusu dini." Siapa orang yang tawadhu kepada orang kaya karena kekayaannya, sehingga endâ' èparènta, soro dâ' bârâ', dâ' bârâ', soro nyocco, nyocco. Umpamana karena nèka, colpak sapertello' aghâmana. Tapè mon eng bâjâ enten, insyaallah, kaya gini. Tapè mon daerah laèn, ètarèma, ètarèma, ah. Daerah laèn ka'dinto. Colpak sapertello' aghâmana. Kanjeng Nabi sè adhâbu, bânnè Abdullah. Nah, itu yang oleh Allah èbâdhi bekal lèbât pembedahan dada, diisi iman. Kepercayaan yang kokoh. Èngghi. Sekali qul huwallahu ahad, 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 ahad. Ta' kèra obâ. Nèka yang kedua. Sè nomer tello', hilmun, stabilitas batin. Ka'dinto bekal kepemimpinan. Orang yang akan jadi pemimpin, orang yang harus mempunyai stabilitas batin. Bukan orang yang emosional, bukan orang yang suka marah, bukan orang yang menggebrak meja, bânnè. Kadhi Rasulullah. Mon andi' hilm, tenang, teduh, mesem. Itu yang diisikan ke dada Rasulullah. Ternyata ka'dinto syarat kepemimpinan. Karena Rasulullah nanti selepas dari Isra Mi'raj, ka'dinto akan membina umat hijrah ke Madinah. Manabi è Mekah fokus pembinaan tentang akidah dan akhlak. Tapi dhâggi' saamponna hijrah ke Madinah, membina ekonomi, sosial, bahkan siasah politik. Maka pembâdâ'ân ka'dinto ternyata sango kaangghuy membina umat. Apalagi Islam. Islam nèka penyerahan total. Dhâddhi orèng mon pon Islam ta' osa atanya, "Kenapa saya harus begini? Kenapa sujud? Kenapa dhân kaulâ sareng alènglèng è Ka'bah?" Orang Islam itu harus menerima secara total. Mencari hikmah boleh. Tapi mempertanyakan, jangan. Karena kita Islam. Iki. Mencari hikmah boleh. Kenapa atawaf alènglèng? Anapa ma' tep-kotepan jamarat? Iki. Orang kalau tidak mengerti, èsèngguin mainan ya. Orèng haji rè en-mainan nèko. Alènglèng padâ na'-kana'. Mencari hikmah boleh. Tapè dhân kaulâ sareng panjhennengngan saamponna ikrar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul," tidak ada pilihan lain kecuali taslim. Kecuali menyerah. Ini konsekuensi sebagai orang yang menyatakan diri pemeluk agama Islam. Bân ka'dinto yang diisikan ke dada Rasulullah ketika pembâdâ'ân. Napa polè sè kèng-bingkèng? Yakin. Yakin. Orèng mon pon yakin ka'dinto, pasti dia akan berharap. Napa dhâggi' sè bhâdhi èatorraghi sareng Allah, cepat atau lambat, pasti akan terjadi. Ternyata ka'dinto syarat-syarat kepemimpinan. Karena berikutnya Rasulullah ka'dinto bhâdhi hijrah ka Madinah. Èngghi. Mèlaèpon è dâlem perjalanan Isra Mi'raj ka'dinto, Rasulullah diberi pengalaman spiritual oleh Allah. Enten ta' pas langsung minal Masjidil Haram dâ' Masjidil Aqsa, lanjut ka langngè', ka Sidratil Muntaha, toron polè korang dâri samalem. Rasulullah èpanyèpper sareng Allah. Pertama, singgah di Yasrib. Seolah-olah Allah ka'dinto aparèng onèng dâ' ka Rasulullah, "Muhammad, dhâggi' bâ'na bhâkal hijrah dâ' enjâ, yâ. È dhiyâ bâ'na bhâkal abina ommat." Èpanyèpper dâ' ka Yasrib. Èpanyèpper dâ' ka Madyan, tempat lahirnya Nabi Musa. "Bâ'na dhâggi' bhâkal abina ommat dengan segala persoalan ommat. Bâ'na jhâ' mambu target. Atolè ka budiyân ghâllu. Bagaimana Nabi Musa? Bagaimana Nabi Isa?" Nabi-nabi terdekat dengan risalah Muhammad ka'dinto sareng Allah èpapeddhâng dâ' ka Kanjeng Nabi. Ma'lè Kanjeng Nabi ghâdhuwân pengalaman. Orèng kadhâng mambu target. Saya harus begini. Islam mengajarkan, jhâ' mambu target, ngabâs dhuli ka bingkèng. È bingkèng abâs. Mungkin bâdâ keberhasilan, mungkin bâdâ kegagalan. Gagalnya karena apa? Ka'dinto menjadi pembelajaran dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan persepperan. Dâ' Yasrib mangkèn anyama Madinah. Dâ' Madyan tempat lahirnya Nabi Musa. Dâ' Baitul Laham tempat lahirnya Nabi Isa. Ca'na orèng Kristen, Betlehem. Mèlana orèng Kristen mon Natalan ka'dissa' anyanyi. Kaulâ bâkto kuliah bâdâ è Jogja, tempat kos semma' ka gereja. Ca-kanca bânnya' dhing pon Natalan ka gereja. Bânnè kaangghuy abhâjâng, napa? Nyamana mahasiswa, nyarè jhâjhân. Nyarè jhâjhân. Sayup-sayup terdengar, "Yesus Juru Selamat datang di Betlehem." Nah, ca'na mereka Betlehem, Baitullah, tempat lahirnya Nabi Isa. Baru setelah itu Rasulullah èpami'raj sareng Allah. Lagi-lagi ka'dinto pembelajaran tentang Mi'raj. Apangghi sareng Allah dhâri bhungana, bânnè pas langsung melakukan apa yang ada di dalam keinginan dirinya polana cè' bhungana, tapè bâdâ etika. Apa? Rasulullah ngatorraghi tahiyah. Panjhennengngan maso' ka masjid ada etika. Napa? Sholat tahiyatal masjid. Maso' ka dhâlemma orèng bâdâ etika. Napa? Assalamualaikum. Etika di atas segala-galanya. Ah, mangkèn bâdâ orèng ngoca', "Endhâsmu etika." Orèng napa ghânèka? Orèng napa ghânèka? Èngghi. Èngghi. Dalam rangka pembinaan ka'dinto, kita harus menyampaikan ka'dinto. Dhâddhi, mon sala, sala. Mon bhender, bhender. Maka Rasulullah menyampaikan tahiyah, "At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Sè èmaos è dhâlem tahiyat, ka'dissa' dialog antara Rasulullah sareng Allah. Ketika sampai dekat tempat yang dikehendaki oleh Allah, Rasulullah menyampaikan tahiyat, Allah merespon. Apa respon Allah? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Kasalameddhân, rahmat, barokah bi' sèngko' èatorraghi dâ' bâ'na Nabi, èsebbhut Nabi, bukan namanya. Apangghi saos ampon kobâsa. Napa polè kèngèng hadiah? Salam, rahmat, barokah. Ta' kabuwâ' bhungana Kanjeng Nabi. Ta' kabuwâ' bahagiana Kanjeng Nabi. Ta' kabuwâ' sennengnga Kanjeng Nabi. Biyasana orèng mon ta' kabuwâ' senneng, bhunga, loppa ka orèng laèn. Loppa ka orèng laèn. Kaulâ nyontowaghi ana' kaulâ dhibi', ponakan kaulâ dhibi', ka'dinto masalah dhunnya. Dhing asalameddhân pas membentuk kelompok. Saideng ka'dinto ponakan ana'. Nemmo ghuli, nemmo satè, nemmo otek, nemmo ajâm ka'dinto. Ampon. Ghujur. Ghujur. Dan kaulâ apèkkèr, kan ana' andi' ana', andi' binè. Enga' penjâ' ka binèna. Enga' apenjâ' ka ana'na. Mon kèyaè, enga' apenjâ' ka santrèna. Bânnè pèra' orèng biyasa, kèyaè sanèka mon mangghi satè ghuli lobâr kèya. Tang santrè ngakan apa, dhâng-kadhâng loppa ka'dinto. Èngghi. Nèka mon orèng lakè', mon orèng binè' laèn. Mon orèng binè' enga' bâdâ istilah serna' serpoy. Orèng binè' ta' onèng manabi èaèngbhâjâi. Mon è Sumenep, entar ka ghâbây, è Gedung Korpri, è gedung-gedung sè laèn. Kan abhâkta tas ka'dissa'. Tas ka'dinto kan èssèna pèssè. Tas ka'dinto. Enten. Iyâ sè ècakè, ya. Kaulâ apèkkèr, "Oh, rèya nèser ka rakana rèya." Enga' nèka mon orèng binè' ghi, Bu, ghi. Bâdâ serkè, nèser lakè. Serna', nèser ana'. Dhâddhi èman sè èdhâ'âr dhibi' cakè ka'dissa'. Èbeddhâ kresek, lakar èsiyappaghi kresek dâri compo' ampon. Èpamaso' ka tas, èkèbâ ka compo'. Bâdâ orèng lakè', siap kresek mon kaonjhângan. Bâdâ satè èpamaso' ka kresek, èsabâ' ka saka dhâggi' èbâghi ka kompoy. Bâdâ nga' ghânèka. Sobung. Nèka sèttong conto bahwa ketika kita mengalami nyaman, nikmat, bhunga, pampoloppa. Rasulullah tidak. Apa respon Rasulullah ketika mendapatkan hadiah dari Allah? "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Acora' nangès manabi mèreng ka'dinto. Èngghi, Ghustè, moghâ kasalameddhân tèbâ dâ' dhâlem. Tapè dhâlem nyo'on dâ' ka ajunan. Moghâ-moghâ kabulâèpon ajunan sè soleh jhughân salamet. Moghâ-moghâ orèng aèngbhâjâ salamet. Moghâ-moghâ orèng Bluto salamet. Moghâ-moghâ orèng Sumenep salamet. Seperti itulah perjuangan Rasulullah sallallahu. Dan ini yang dominan di dalam diri Rasulullah. Akadhi èdhâbuwâghi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum," dan seterusnya. Sifat azizun alaihi ma anittum. Lagi-lagi ka'dinto pembelajaran tentang kepemimpinan. Pemimpin itu harus andi' sifat azizun alaihi ma anittum. Empati, peduli, mèkkèraghi. Ta' pèra' mèkkèraghi abâ' dhibi'. Mèkkèraghi ommat, mèkkèraghi ra'yat, mèkkèraghi masyarakat, mèkkèraghi santrè. Itulah pemimpin. Èngghi. Mudah-mudahan nanti kita mendapatkan pemimpin sè mèkkèraghi masyarakat, sè mèkkèraghi ommat. Seperti halnya Rasulullah ketika acabis, apa yang diperjuangkan? "Wa ala ibadillahi sholih." Itu bukan saja ketika Rasulullah seneng, ketika Rasulullah sossa, ketika Rasulullah ngadhebbhi pakèbuna sakaratil maut, apa yang keluar dari lisan Rasulullah selain as-shalah? "Ummati, ummati, ummati." Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sè èpèkkèr sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mèkkèraghi ommat, mèkkèraghi ommat, mèkkèraghi ommat. Ini yang kita dambakan. Thank you. Moga-moga Allah ngabhullaghi parnyo'onan dhân kaulâ sareng panjhennengngan akan hadir pemimpin yang paling tidak mencontoh dari sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadhi ka'dinto sè bisa èatorraghi, moga-moga bâdâ manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.